judi. Maka dalam Islam dilarang. Zaman dulu orang kalau ingin main judi, dia mesti pergi ke satu tempat untuk berjudi. Dia mesti ada berdua bertiga berjudi. Sekarang tak perlu lagi. Dia ambil handphone, dia buka judi online. Zaman dulu dia mesti pinjam duit orang untuk modal judi. Sekarang tak perlu pinjam. Dia buka handphone, minjam online. Dah dapat duit untuk buat apa? Untuk buat maksiat, semuanya online. Judinya online, beli khamar dengan online, mabuk online, game online, tapi nerakanya offline. Jadi kalau kita selamatkan anak-anak kita, sebagai seorang ayah, sebagai seorang bapa, dia akan diminta tanggungjawab di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ya ayyuhalladzina amanu, hai orang-orang beriman, ku anfusakum, jaga dirimu, wa ahlikum, dan keluargamu, istri, anak, nara. Saya sebagai seorang yang belajar agama, menyampaikan ayat-ayat, saya berterima kasih kepada Datuk, kepada Datin, kepada YB yang sudah memberikan kesempatan untuk menyampaikan. Sebab nanti saya akan diminta tanggungjawab di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Innal insan, semua manusia ni lafi khusri, rugi. Yang untung siapa? Illal ladzina amanu, kecuali orang yang beriman, wa amilus solihati, dan beramal soleh. Dalam Islam, orang tidak hanya masuk surga kerana amalnya sendiri. Orang Islam tak boleh masuk surga bersendirian. Dia mesti mengajak orang lain. Wa tawasau bil haq wa tawasau bis sabr. Jadi malam ini wa tawasau bil haq wa tawasau bis sabr. Kalau ada tuan-puan yang tak boleh bercakap, tak hafaz ayat, tak boleh menyampaikan tazkirah, tak perlu. Kita duduk dengar baik-baik, kita boleh share. Apa yang saya sampaikan malam ini, insya-Allah ada 7 yang ingin saya sampaikan. Kalau boleh diingat-ingat, kalau tak boleh ingat, share saja videonya. Insya-Allah akan diupload di channel Ustaz Abdul Somad Official. Subscribe, like, share and comment. Pahalanya sama, tapi dengan mendengarkan dengan baik, diingat dengan baik, diamalkan dengan baik. Wa tawasau bil haq wa tawasau bis sabr. Yataqarabuz zaman, waktu semakin dekat, banyak yang menyibukkan kita. Kasratul haraj, banyak perang. Innamal khamru, khamar, wal maisir, judi. Yang kelima, wal ansab. Wal ansab, menyembelih binatang. Disembelih kambing, tapi bukan atas nama Allah. Disembelih kambing untuk berhala, haram dimakan. Wa ma uhilla bihi li ghairillah, kerana dia disembelih bukan atas nama Allah Subhanahu wa taala. Tak lama lagi kita akan menyembelih kambing. Ajaran Islam sama dengan ajaran orang dulu sebelum Islam. Zaman dulu ada orang menyembelih dan dia juga menyembelih, memotong. Oh, beza. Zaman dulu disembelih itu untuk dibagikan kepada jin. Jin-jin yang ada tu dibagi dia kepala kambing, dibagi dia darah. Sedangkan dalam Islam kita menyembelihnya atas nama Allah. Nanti tak lama lagi Zulhijjah kita akan sembelih kambing, kerbau, lembu, unta, menyebut nama Allah. Bismillah, Allahu Akbar. Mudah-mudahan kita semua diberikan rezeki supaya boleh berkurban tahun ini, insya-Allah. Adapun orang-orang yang menyembelih kepada selain Allah, haram dimakan dagingnya. Dan yang menyembelih itu adalah, dan hari ini kalau kita tengok di dunia, masih ada lagi di zaman ini orang menyembelih bukan atas nama Allah Subhanahu wa taala. Maka ini perbuatan batil. Man ra'a minkum munkaran, sesiapa di antara kamu yang menengok kemungkaran, falyughayyirhu biyadihi, robahlah dengan tangan. Fa illam yastati' fa bi lisani, kalau tak sanggup dengan lisan. Fa illam yastati' fa bi qalbi, kalau tak mampu maka dengan hati. Wa dzalika at'aful iman, itulah dia selemah-lemah iman. Berikutnya yang ke 6. Yang ke berapa? Yang ke 6. Yang ke 6 ke yang ke 5? Yang ke 6. Yang ke 6 adalah kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia bacakan ayat ini, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlam. Azlam itu anak panah. Orang kalau memanah itu ada panah. Panah itu kalau dia belum dibagi bulu ayam, di pangkal panah itu ada bulu ayam. Kalau yang belum dibagi bulu ayam namanya azlam. Biasanya 3 batang. Nanti bila dia nak pergi, dia guncang. Bila dia nak pergi, pergi atau tak pergi. Bila dia guncang, dia ambil, jangan pergi. Dia tak pergi. Bila dia ambil, dia guncang, pergilah. Dia pergi. Bila dia ambil, dia tengok kosong, guncang sekali lagi.
Dalam Islam ni tak boleh. Jadi kalau kita nak ada bisnes, kita jangan ambil anak panah kita guncang. Zaman sekarang mungkin dia tidak guna anak panah, tapi dia ambil kertas, dia tulis-tulis, lepas tu dia guncang-guncang. Jangan sampai urusan kita serahkan pada anak panah, kita serahkan pada kertas. Maka kita diajarkan istikharah. Usolli sunnatal istikharah raka'ataini lillahi ta'ala. Kalau ini baik untuk hidup saya, baik untuk dunia saya, baik untuk akhirat saya, maka berikanlah kemudahan ya Allah. Begitu. Zaman dulu semuanya guna anak panah. Sampai-sampai jodoh pun begitu juga. Dia tulis nama 3, mana yang ambil, itulah. Nanti bila ditanya kenapa awak nikah dengan dia, inilah kerana anak panah. Na'udzubillah. Kita menikah karena kita cinta, menikah karena suka, menikah karena memang ini akan menjadi keluarga kita sakinah, mawaddah warahmah. Begitulah yang diajarkan Islam. Islam ini tidak menggantungkan nasibnya pada burung, tidak menggantungkan nasibnya pada pokok kayu. Kalau yang dengan anak panah namanya azlam. Ada satu lagi dengan burung, namanya tatayyur. Bahasa Arabnya burung toir. Sedangkan burung yang hinggap di pokok kayu dipercaya tatayyur. Dia ambil batu, dia lempar burung. Kalau burung ini terbang ke kiri, ini saya pergi. Kalau burung ini terbang ke kanan, saya tidak akan pergi. Kanan Syam, kiri Yaman. Jadi kalau dia tegak, burung ini terbang ke arah Yaman. Yaman artinya beruntung. Burung ini terbang ke arah Syum, tak baik, sial. Maka kalau dia terbang ke arah Yaman, saya pergi. Orang yang percaya kepada burung, man tatayyara falaysa minna. Siapa yang percaya, dia gantungkan nasibnya kepada burung, falaysa minna, maka dia bukan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kira-kira cakap yang saya sampaikan ni boleh difaham? Alhamdulillah, sebab saya tengok diam. Orang yang diam ni dua kemungkinan. Pertama faham, kedua mengantuk. Alhamdulillah, semuanya insya-Allah sihat wal afiat. Mohon maaf bila mata saya agak begini sebab silau, kerana lampu ni terang. Tapi bukan saya nak suruh padam, tak, tetap terang. Kenapa kalau Ustaz Abdul Somad bagi tazkirah mesti ada lampu terang 3 kiri 3 kanan, supaya muka saya nampak glowing. Nanti bila orang tonton dia tengok, di mana ni? Ni di gedung. Nampaknya gelap di sana. Jadi bila mata saya agak begini, saya mohon maaf. Saya tak sakit mata. Insya-Allah kita sihat wal afiat. Jadi yang ke-6 adalah jangan menggantungkan nasib pada burung, jangan menggantungkan nasib pada anak panah. Adakah orang zaman sekarang masih menggantungkan nasib pada burung, pada anak panah? Tak ada. Tak ada lagi orang ambil batu dia lempar burung, tak ada. Tak ada lagi orang menggantungkan nasib pada anak panah, tak ada. Tapi bila dia bisnes, deal or no deal, pergi atau tak pergi, dia akan buka laptop, dia tanya pada www.bomoh.com. Dia akan bertanya kepada orang, yang orang itu akan bertanya kepada jin. Ada satu surah dalam Al-Quran juzuk 29, namanya surah Al-Jin. Dalam surah Al-Jin itu dikatakan ya'udzuna birijalim minal jinni. Ada sekelompok manusia meminta perlindungan kepada jin, berkawan dengan jin, bersahabat dengan jin, meminta kepada makhluk yang lain. Sedangkan kita meminta kepada Allah. Dalam sembahyang kita katakan 17 kali sehari semalam, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Man atakahinan, siapa yang datang kepada bomoh, fasaddaqahu, dia percaya, falam tuqbal lahu salatun arba'ina lailah, tak diterima sembahyangnya 40 hari 40 malam. Man ata'arrafan, siapa yang datang kepada bomoh, fasaddaqahu, dia percaya, falam tuqbal lahu salatun, tidak diterima, faqad kafara bima unzila ala Muhammad, maka dia termasuk tergolong orang yang sudah kafir kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita pernah melakukan ini, percaya kepada burung terbang, percaya kepada suara burung, percaya kepada ramalan, percaya kepada bomoh, maka kita bertaubat, minta ampun kepada Allah. Innallaha la yaghfiru ayyushraka bihi. Allah tidak mengampunkan dosa-dosa syirik. Wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Allah mengampunkan dosa kepada selain itu. Mudah-mudahan Allah menerima taubat kita. Ya ayyuhalladzina amanu, hai orang yang beriman, tubu ilallah, bertaubatlah kepada Allah, taubatan nasuha, taubat yang sebenar-benar taubat. Last sekali, yang ketujuh. Yang ketujuh adalah
Itulah yang kita baca dalam setiap kita sembahyang di ujung. Tasyahud itu sebenarnya bacaan tasyahud pendek saja. Yang pertama, tasyahud itu 4 diserahkan pada Allah. At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatulillah. 4. Selepas itu mengucapkan salam kepada Rasulullah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Selepas itu mengucapkan salam kepada semua makhluk. Wassalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Selepas itu syahadat 2. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan rasulullah. Selepas itu selawat. Orang yang tidak berselawat pada tasyahud akhir batal salat menurut mazhab Syafi'i. Sependek-pendek selawat, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Seelok-elok selawat, selawat Ibrahimiyah yang ada Ibrahimnya. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim. Allahumma barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Cukup. Kalau dia nak salam sah. Tapi seelok-eloknya dia tambah doa. Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma asraftu wa ma anta a'lamu bihi minni antal muqaddim wa antal muakhiru la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Yang hafaz alhamdulillah. Yang belum hafaz segera hafaz. Yang tak hafaz ulang hafaz balik. Yang tak hafaz dah cuba-cuba innalillah. Sebelum salam minta 5. Allahumma inni a'udzubika min azabi jahannam wa min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnatil masihid dajjal. Sebelum salam tutup 1 kali lagi. Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Barulah dia ucapkan salam. Yang saya nak bahaskan yang kelima tadi. Allahumma inni a'udzubika min azabi jahannam wa min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnatil masihid dajjal. Dajjal ada cincin emas. Cincin emas disebut dengan khatim zahab. Khatim cincin zahab emas. Tapi kalau cincin besi disepuh dengan emas. Selepas dipakai 2-3 hari berubah warnanya. Maka disebut dengan khatim mudajjal. Khatim mudajjal maknanya bukan cincin dajjal. Maknanya cincin yang tidak original. Cincin yang palsu. Ada mangkuk dari emas. Mangkuk dari emas bahasa Arabnya wi'a zahab. Wi'a mangkuk bejana. Emas. Rupanya mangkuk ni bukan dari emas. Dia dari tembaga. Tapi dicelup dengan emas. Orang sangka emas, dia beli, dia bawa balik ke rumah. Selepas pakai 2-3 hari berubah warnanya. Maka maknanya wi'a mudajjal. Jadi makna dajjal adalah yang palsu. Kenapa ada al-masih dajjal? Sebab ada al-masih yang original. Nanti sampai di akhir zaman orang tak boleh lagi membezakan mana al-masih dajjal, mana al-masih yang original. Sebab bentuknya sama. Ketika dia tunjuk langit, ya sama imtiri, wahai langit turunkan hujan, turun hujan. Dia tunjuk bumi, ya ardi umbuti, wahai tanah tumbuhkan tanaman, tumbuh tanaman. Ada mayat mati, dia tunjuk, ya mayat qum, wahai mayat tegak berdiri, dia boleh tegak berdiri. Dan di akhir zaman ni kalau kita tengok, orang tak lagi boleh membezakan mana yang hak, mana yang hoax. Antara hak dengan hoax tak lagi boleh membezakan. Sudah ada 3 orang datang ke rumah saya. 3 orang datang ke rumah saya, yang satu doktor, yang satu lagi ustaz, yang satu lagi jamaah. Ketiga-tiganya ingin membeli obat kuat. Ustaz, adakah obat yang ustaz jual tu kami nak beli? Kata saya tak pernah jual ubat. Dia tunjukkan videonya. Nah, ini videonya. Ini AI. Ini AI ini namanya Abdul Somad Dajjal. Yang Abdul Somad yang original, ini dia orang. Sedangkan yang ini takkan ini bukan Ustaz Abdul Somad. Coba tengok orang yang mengaji dengan saya, kata saya, orang yang pernah jumpa pasti dia boleh membezakan ini bukan Ustaz Abdul Somad. Kenapa? Karena saya tak pernah mengatakan kata-kata itu. Di akhir zaman orang tak boleh membezakan mana yang betul. Maka jangan belajar kepada AI.
AI hanya boleh mengumpulkan informasi. Informasi tentang ayat, AI tahu. Tentang hadis, dia tahu. Tapi kalau kita bertanya hukum hakam, kita mesti bertanya kepada ulama. Saya tidak mengatakan AI ini dajjal. Saya pun masih guna AI juga. Tapi saya ingin mengatakan bahwa di akhir zaman orang tak boleh membezakan lagi, sebab terkabur, tersamar dia. Tapi kalau dia belajar, dia mengaji, itulah pentingnya kita mengaji ke surau, ke masjid, bawa anak-anak solat berjamaah. Kenapa di Gedong tidak dibuat tazkirah di masjid? Malam tadi di Kampung Buntal dibuat di Masjid Darul Muttaqin. Pagi tadi di Kuching dibuat di Masjid India. Kenapa malam ini di Gedong tak dibuat di masjid? Karena di Gedong orangnya ramai. Kalau orang ramai macam ini masuk ke masjid, meletup masjid. Mudah-mudahan yang sembahyang esok subuh juga sebanyak ini, insyaAllah. Dilembutkan hati dengan solawat, diselamatkan dengan bersolawat. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Itu salah satu amalan untuk selamat dari Dajjal. Baca surat Al-Kahfi malam Jumat, the best, paling elok. Menghafal 10 ayat, 10 ayat awal Al-Kahfi, 10 ayat ujung Al-Kahfi, elok. Bersolawat, connecting hubungan kita dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau ada yang mengajarkan zikir la ilaha illallah, elok. Nabi mengatakan afdalul zikri la ilaha illallah. Tapi solawat jangan sampai putus. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Orang-orang tua dulu bila dia bagi ubat, dia baca selawat. Bila dia nak memasak, dia baca selawat. Sampai membilas kain, dia siram pun dia baca selawat. Sampai ketika dia membasuh daging yang nak dimasak pun berselawat. Mengajarkan anak supaya demamnya turun pun dengan banyak selawat. Kenapa? Karena kita sedang terhubung dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kami berselawat tak boleh menyanyi-nyanyi seperti Ustaz Samad. Tak usah berselawat menyanyi. Selawat biasa saja. Sependek-pendek selawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Man shalla alayya salatan, siapa yang berselawat satu kali, sallallahu alaihi biha asyra, Allah berikan dia 10 kebaikan. Wa huttal anhu asyara sayyiat, ditutupi 10 kesalahan. Wa rufi'an lahu asyara darajat, dinaikkan 10 darajah tingkatan kemuliaan. Tadi kami sampai azan maghrib. Manakala azan maghrib tadi kami sampai, kami sembahyang maghrib. Lepas itu rehat sekejap. Lepas itu saya dengar solawat yang dilantungkan oleh grup hadrah. Kenapa belia-belia kita bersorban? Sebab bersorban adalah sunnah. Kerana Nabi Muhammad SAW bersorban. Kenapa mereka gunakan jubah? Kerana jubah adalah sunnah. Kerana Nabi Muhammad SAW berjubah. Jadi kalau ingin ikut sunnah Nabi, guna sorban, guna jubah. Kalau belum mampu, jangan olok, jangan ejek. Kenapa mereka bersorban? Karena anak-anak belia kita di pondok tahfiz Quran, mereka menghafaz Quran. Jadi kalau di dalam kepalanya ada 30 juzuk, diikat dengan Al-Quran, diikat dengan sorban. Jadi kalau diikat dengan sorban, itu di kepalanya 30 juzuk. Kalau pakai kepiah macam ini dalam kepalanya juz 30. Jadilah daripada tak ada sama sekali. Anak-anak kita dididik dengan agama yang baik, akidahnya benar, ibadah ke masjid, jauh dari khamar, selamat dari dajjal. InsyaAllah sesuai dengan tajuk kita malam ini, peringatan akhir zaman, persiapkanlah dirimu. 7 yang saya sampaikan tadi, kalau kita amalkan dari ayat Quran, dari sunnah Nabi, InsyaAllah Allah akan menjaga kita. Kira-kira yang 7 tadi boleh diingat? Insya Allah pukul 10. Tadi saya mula pukul 9, sekarang dah pukul 10. Rupa-rupanya kalau kita bagi tazkirah
di tempat orang-orang yang hatinya terbuka dapat hidayah. Apa yang kita sampaikan itu terasa cepat berlalu. Mudah-mudahan setiap detik, setiap menit, setiap jam, setiap waktu, setiap malam, setiap hari yang diberikan Allah pada kita, nafas yang kita hembus, kedipan mata, bisikan telinga, langkah kaki, hayunan tangan, tenaga, semuanya bernilai amal soleh hendaknya insyaAllah. Silap, khilaf, salah, dosa diampunkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Macam duduk di tepi sungai. Ini kita rumah, ini ada sungai. Lalu kemudian kita mandi sehari 5 kali. Subuh mandi, zuhur mandi, asar mandi, maghrib mandi, isya mandi, tahajud mandi, doa mandi. Kata Nabi, kalau kamu ada rumah tepi sungai, ada sungai, kamu mandi 1 hari 5 kali, masih adakah daki di badan kamu? Kata sahabat, tak ada, bersih. Begitulah kita bersih menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Dosa kepada Allah, tapi dosa kepada manusia kita mesti minta maaf, kita mesti minta ampun, kita mesti membayar. Kalau kita ada hutang, kalau ada benda yang kita pinjam, kita balikkan. Sebab ada orang yang masuk neraka bukan kerana berzina, masuk neraka bukan kerana judi, masuk neraka bukan kerana khamar, masuk neraka karena zalim, aniaya kepada jiran, tetangga, kepada kawan, pada sahabat. Ya'ti yaumal qiyamah, dia datang pada hari kiamat, bisolatin, sembayangnya banyak, wasiyamin, puasanya banyak, wahajin, hajinya banyak, tapi rupa-rupanya qad syatama hadza, lidahnya kasar, cakapnya menyakiti hati. Saya selama 1 jam ini banyak juga cakap saya menyinggung perasaan. Sudikah maukah tuan-puan memaafkan saya? Alhamdulillah, lebih baik minta maaf di gedung daripada minta maaf di akhirat. Belum tentu kita jumpa. InsyaAllah kita kalaupun berjumpa di akhirat, kita jumpa di surga Jannatul Firdaus insyaAllah. Itu yang boleh saya sampaikan. 7 peringatan akhir zaman kita amalkan, Allah selamatkan kita. Tak kita amalkan, azab tidak datang pada satu orang. Kalau ada yang minum khamar, berjudi, berzina, azab tidak datang ke rumah dia saja, semuanya akan terkena azab. La ta'murun nabil ma'ruf, ajak orang buat baik, wala tanhauna 'anil munkar, larang orang buat munkar. La yushikanna ayab'atsallahu 'alaikum iqaban, kalau tidak dilakukan dikhawatirkan akan diturunkan Allah azab. Thumma tad'unahu, kamu berdoa kepada Allah, fala yustajabu lakum, doa tak dikabulkan karena tidak melakukan amar ma'ruf nahi munkar. Itu yang boleh saya sampaikan. Terima kasih segala perhatian, mohon maaf segala kesilapan dan kekhilafan. Saya tutup dengan pantun penutup, menangkap puyuh di Bukit Selasih. Thank you dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum Ustaz Abdul Somad. Sarawak sekarang ni begitu pesat membangun di bawah kepemimpinan Premier Abang Ju. Gedong juga menerima impak yang sama dengan pembangunan yang sedang giat dan bakal dijalankan. Dengan daerah yang bakal membangun pesat serta kemodernan akan datang, sudah tentunya tak lari dari masalah-masalah seperti rogol judi online, dadah, pil, lumba haram, curi sawit, mabuk dan sebagainya. Jadi bagaimana harus mendepani masalah tersebut, terutama Gen Z dan Gen Alpha sekarang? Dan sebagai ibu bapa, apa peran yang perlu mereka ambil untuk mendidik anak-anak mereka supaya anak-anak dengar kata-kata? Kalau negara ada sultan, ada raja, ada presiden, maka di rumah yang berkuasa adalah bapa, lelaki. Ar-rijal, lelaki. Qawwamuna 'alan nisa, lelaki yang akan memimpin perempuan, anak-anak. 1 langkah kaki lelaki di surga, tapi kalau rambut istri anak perempuan nampak, sebelah kaki dia masuk di neraka. Lelaki yang rajin baca Quran, sembahyang tak tinggal, berzikir, tak putus berselawat, tapi dia diam anaknya guna khamar, diam istrinya berjudi, diam anaknya buat dosa. As-sakitu 'anil haq syaitan akhras, kata Imam Abu Ali Ad-Daqqaq. Orang yang diam menengok kemungkaran, dia adalah setan yang bisu. Pertama ayah, yang kedua emak. Emak jangan diam, emak mesti bercakap. Selama emaknya masih bertanya, engkau jalan dengan siapa, balik pukul berapa, duit engkau guna ke mana, maka insya Allah dunia masih aman. Tapi kalau emaknya dah diam saja, ayah pun diam,
Tuan Haji, anaknya guna khamar. Ikhlaskan pada Allah. Ini dunia sudah kiamat. Polis yang diberi Allah Subhanahu wa taala amanah, tentera, semua kaki tangan kerajaan yang diberikan Allah Subhanahu wa taala amanah. Semua kita ini diberi Allah taala amanah. Saya diberi Allah taala amanah untuk diberikan pelajaran-pelajaran. Selepas itu saya mesti menyampaikan amanah, menyampaikan. Orang yang tidak menunaikan amanah, dia akan dituntut di hadapan Allah. Lawan daripada amanah adalah khianah. Kita gunakan semua, insya-Allah Allah selamatkan anak-anak kita insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Sekarang dah tahun 2026. Zaman pendigitalan, digital, Facebook, WhatsApp, Instagram dan sebagainya. Semua maklumat boleh didapat dengan ujung jari. Apa yang baik ataupun yang tak baik. Jadi soalannya, mengapa medsos ini perlu wujud? Kerana dengan adanya medsos ini boleh merosakkan akidah dan akhlak remaja muslim. Kalau ada orang mengatakan TikTok itu jahat karena dia menengok yang jahat-jahat. Jamaah di gedung kenal dengan Ustaz Abdul Somad melalui TikTok. Maka kita lumba-lumba, kita isi TikTok itu dengan salawat, kita isi TikTok itu dengan tazkirah. Tazkirah Ustaz Abdul Somad 1 jam, potong 1 minit, masukkan ke dalam. 10 orang share. Kalau kita diam, TikTok, Instagram, YouTube, dia macam pisau. Pisau kalau kita potongkan ke ayam, halal. Tapi kalau kita potongkan ke leher, mati. Maka Instagram juga. Kalau ada orang mengatakan ini YouTube ni punya Yahudi, memanglah betul dia punya alat. Tapi jamaah kenal Ustaz dengan YouTube. Banyak yang boleh kita ambil manfaat dari YouTube. Macam mana kita nak menjaga akidah melalui tazkirah. Saya di beberapa tempat tak boleh masuk, tapi orang boleh dengar tazkirah melalui YouTube. Jadi balik kepada diri kita masing-masing. Kitalah yang mengendalikan YouTube itu. Kalau balik, baik kita tengok. Yang tak baik, kita buang. Membaca pun sama. Zaman dulu ada suku yang mengharamkan membaca. Membaca tak boleh. Karena kalau dia membaca, nanti dia akan membaca yang tak baik. Sama juga dengan menulis. Menulis pun juga sama. Karena dia adalah alat. Maka sosial media itu adalah alat. Kitalah yang mengendalikan diri kita sendiri. Sampai hari ini ulama menghukumi sosial media sebagai alat. Hukum alat adalah macam mana tujuannya. Kalau dipakai untuk yang tak baik, dia menjadi haram. Tapi kalau dipakai untuk yang baik, maka insya Allah dia menjadi baik. Ada petuah tak bagaimana nak istiqomah dalam mengerjakan sembahyang dan pergi ke surau? Ustaz Somad ada petuah tak supaya istiqomah sembahyang dan pergi ke surau? Saya jumpa dengan jamaah. Ada jamaah pengajian. Saya tengok telinga dia ada berlubang. Maknanya dulu dia guna apa? Subang. Saya tanya, awak ni nampaknya dulu ada guna subang. Ya Ustaz Somad, saya ni dulu jahat. Saya minum khamar, saya guna sabu-sabu, saya mencuri. Macam mana awak bertaubat? Masa tu ada orang meninggal. Saya tengok. Lepas tu saya tengok tepi kubur. Masa saya tengok tepi kubur, macam ada orang yang dorong saya dari belakang, saya pun masuk ke dalam memegang. Selepas itulah saya bertaubat. Jadi petuah kita ambil ajalah petuah dia. Jadi siapa yang tak sembahyang, siapa yang tak istiqamah, nanti bila ada orang meninggal, cuba masuk ke dalam. Saya pergi ke pondok pesantren. Kiai ini sahabat saya. Di tepi lapangan padang bola sepak, ada dia buat lubang. Saya tanya, Kiai ini lubang apa nih? Kata dia, budak-budak yang tak sembahyang saya masukkan ke dalam. Macam mana? Alhamdulillah sembahyang. Jadi kalau puan ada suami yang tak sembahyang, nanti saya bawakan ke situ. Nah, ini dah guna. Saya
print gambar 20 inch, kasih frame. Nanti kalau puan-tuan datang ke Riau, saya tunjukkan gambarnya. Saya sedang duduk di tepi kubur, saya sedang baca talqin kubur. Ini ada orang meninggal, saya baca talqin. Idza ja'akal malakani, kalau datang malaikat mungkar nakir bertanya kepada engkau, man rabbuka, man nabiyuka, ma qiblatuka, man imamuka, man ikhwanuka, jawablah Allah. Itu saya, masa saya bacakan talqin ini, ada orang ambil gambar belakang, dia kirim ke handphone saya. Saya minta print gambar, bagi frame, saya letakkan di dinding. Saya buat di situ, hai Abdul Somad, hanya amal sajalah yang akan menolong engkau. Jadi saya pun untuk membuat diri saya istiqamah, kadang orang tak nasihatkan saya. Saya datang kepada Habib, saya datang kepada Ustaz, Tuan Guru, bagilah saya nasihat. Mereka tak bagi saya nasihat. Yang menasihati saya adalah liang lahat, liang kubur. Dulu di handphone saya pun saya pasang gambar liang lahat. Jadi kalau saya lupa, saya tengok liang lahat, saya ingat. Tapi sekarang dah saya ubah. Sebab pernah satu malam pukul 2 saya drive balik ke rumah, saya tengok, saya takut sendiri. Tapi eloklah mengingatkan. Ini diambil dari ayat Al-Quran, alhaakumut takasur hatta zurtumul. Kata mak saya, kau nanti ingat mati sehari 5 kali. Kalau kau ingat mati sehari 5 kali. Berzikir itu ingat seakan-akan kita dimandikan. Berzikir itu kita ingat nanti jenazah kita dimandikan. Kita pejam mata bayangkan jenazah kita dimandikan, jenazah kita dipakaikan kafan, jenazah kita diletakkan, jenazah kita dimasukkan tanah. Namanya Rabitatul Qabr. Dalam tariqah Naqsyabandiyah, Rabitatul Qabr, mengikatkan hati dengan kubur. Ingatkan bahwa kita akan mati menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Last sekali, betul ke kalau kita solat kat rumah pahala dia 1, tapi kalau kat masjid 27? Itu bukan kata ustaz, itu hadis Nabi. Salatul jamaati, solat berjamaah, tafdulu salat al-fadhi, lebih utama daripada solat bersendirian, bisa 27 darajah, 27 darjah. Jadi kalau kita sembahyang sendiri 1, di masjid 27, Masjidil Haram 100.000, di Makkah 1.000, di Madinah 1.000, di Makkah 100.000, di Madinah 1.000, Masjidil Aqsa 500. Sebab saya 1 tu, betul ke kalau solat kat rumah 1, kalau kat masjid 27? Sebab saya rasa yang 1 tu pun lebih eksklusif. Sembayang ni bukan rasa-rasa. Karena kalau rasa-rasa, nanti bila kita tanya, masjid, rumah, tak sembayang, mana yang eksklusif? Kata yang tak sembayang. Saya rasa tak sembayang lebih eksklusif. Kita beramal ini ikut dalil, ikut Quran, ikut hadis, ikut ulama. Sebab kita bukan ulama, maka kita ikut ulama. Tiga pesan Nabi. Taraktu fikum amraini, saya tinggalkan kamu 2. In tamassaktum bihima, kalau kamu pegang yang 2, kamu tak akan sesat untuk selamanya. Kitab Allah, Al-Quran, wa sunnati, dan sunnah Rasulullah. Pegang yang 2. Yang ketiga, al ulama warathatul anbiya, ulama pewaris para nabi. Kalau kata ulama sembahyang ke masjid, tumbuhkan rasa, jangan ikutkan rasa hati kalau dia bercanggah dengan Al-Quran dan sunnah. Kalau ada orang rasa sendiri tenang, lama-lama nanti rasa tak sembahyang tenang, nanti lama-lama di bawah pokok kayu tenang, akhirnya mati dalam kesesatan. Sembahyang ke masjid, sembahyang berjamaah, sembahyang ikut para ulama, insya Allah Allah selamatkan kita tersesat daripada yang tidak benar menurut Al-Quran dan sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Itulah yang boleh saya sampaikan. Terima kasih segala perhatian. Mohon maaf segala kesilapan dan kekhilafan. Kita tutup dengan membaca doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.